Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ кады грамотатӕ ӕмӕ майдантӕ. Абон президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕ радта фӕндагон хӕдзарады къорд кусӕгӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, уыдон хайбавӕрд не мбӕстӕгтӕн хӕрзвадат уавӕртӕ аразыны хъуыддагмӕ. Ӕмӕ загъта ныфсы ныхӕстӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр уыдон сӕ куыст кӕй ӕххӕст кӕндзысты бӕрзонд профессионалон ӕмвӕзадыл. Церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Республикӕйы фӕндагон хӕдзарады кусджыты, проектгӕнджыты, механикты, машинисттӕ ӕмӕ ӕндӕр профилон специалистты сӕ профессионалон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ йӕхимӕ райста Гаглойты Алан. Президент банысан кодта, автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитет ӕмӕ унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы специалистты стыр хайбавӕрд не мбӕстӕгтӕн хӕрзвадат уавӕртӕ саразыны хъуыддаджы. Фӕстаг азты нӕ горӕты уынгтӕ ивынц хуыздӕрырдӕм арӕзт цӕуынц республикон нысаниуӕгджын фӕндӕгтӕ, стӕй бӕрзонд хӕххон цӕрӕн бынӕттӕм дӕр. Ацы куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц фӕндагон аразджыты бындурон архайды руаджы. Уӕ фыдӕбон уын алчидӕр уыны, тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнӕм уӕлдайдӕр дыууӕ минутстӕм азы фӕстӕ. Нӕ фӕндӕгтӕ нӕ республикон ӕнӕхъӕнӕй суавӕрты уыди. Кӕйонг нӕ пырхи, сосорозинаг уыди. Сӕ фыдӕбоныл хорз ссыди дӕр, алчидӕр нӕхи сӕстӕй уыдта. Абон дӕр фыдӕбон кӕнут уӕ куыстуатӕн, уӕ дӕлбарсы куыстуӕттӕ ис, зӕгъӕм, мӕнӕ Дорэкспострой. Уыдон сӕ къӕхтыл куыннӕ лӕууой, уӕд гӕххӕттыл цыфӕнды ныв кӕн, куыдфӕндыйӕ сплан кӕн, хъуыддаг размӕ нӕ сӕмбойды. Уӕ фарсмӕ дӕн, мӕ бон куыд у, мӕ кӕйонг у, ахӕм хъуыддаг. Фӕлӕ мӕм сымах дӕр хъуамӕ фӕкӕсат. Ай у иумиаг хъуыддаг. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта фӕндагаразджытӕн сӕ бӕрзонд профессионализмы тыххӕй, сӕ иумӕйаг ӕнтыстджын куысты фӕстиуӕгӕн фылдӕр объекттӕ лӕвӕрд цӕуынц эксплуатацимӕ. Иуылдӕр уын стыр бузныг зӕгъын уӕ куысты тыххӕй, уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Бирӕ ӕнцондӕр, бирӕ тагъддӕр мӕ бирӕ фылдӕр бонты сын байдайы коллективы мидӕг иузинад куы вӕййы, мӕджы адӕм ныхмӕвӕрд куы нӕ вӕййынц, гъеуӕд. Мӕ не мбӕстӕгтӕ уӕ куыстӕй райгонд куы уой мӕ сӕхи сӕстӕй куыд уыной, ахӕм арфӕ нӕ иумиагӕй уӕд. Куыстуаты ветерантӕ радзырдтой, раздӕр цы уавӕрты куыстой, ӕнӕфаг техникӕ ӕмӕ специалисттӕй абон фӕндагон службӕтӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сӕ куыст афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй бакӕнынӕн. Фыццаджыдӕр ифтонг сты ӕппӕт сӕрмагонд техникӕйӕ. Фӕндӕгты арӕзтады куысты фӕкуыстон бирӕ сты. Мӕ ирӕн усӕстӕмопология, ирӕн куыст у бирӕ ӕнцондӕр. Уымӕн ӕмӕ мах куыстам техникӕйы райдианы нӕ уыди. Иу трактор нӕм уыди, мӕусы трактор нӕ хъӕн. Южный Осетия Европа баппар кодтам иу районмӕ, иннӕ районмӕ. Ну, куыстам нӕхиуыл навӕрстам ӕхсӕвӕй бонӕй, уӕлдайдӕр та Зары фӕндагыл куы зындыстӕм, мӕнӕн блокадӕй куыд быннаг фӕндагӕн. Нӕ нын ӕхсӕв уыди, нӕ нын бон уыди. Ӕз мӕхуыдтӕг мӕ механизатортимӕ мӕ дохӕттӕ не сбук кодтон уыцы Зары фӕндагыл. Зымӕг уыцы ӕхсӕвты. Ӕнахъӕн рӕстӕг ныр ссыди мӕнӕ нчонӕй сӕуыны фадат ис, куыстуавӕртӕ нын ис, ӕрмӕст бал кусы. Паддзахад лӕмбынӕг хъусдард дары фӕндагон арӕзтады фадыджы райрӕзтмӕ. Профилон куыстуӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ банысан кодтой, дарддӕр дӕр кӕй араздзысты нырыккон гъӕдджын фӕндӕгтӕ. Фӕлдарын тестытӕ бынат уе ппӕтӕн дӕр. Я уверен, что никто из тех, кто делает благое дело, никогда не останется забытым и не останется в стороне. Будем стараться больше и больше результатов показывать. Абон нӕ техникӕ дӕр кӕй кусӕм, ӕз дӕр кӕй райстам, алчидӕр уый дӕр у уӕ фарсмӕ стыр бузныг. Мах та нӕхирдыги алчидӕр саразджыстӕм, цӕмӕй нӕ фӕндӕгтӕ куыд ӕмбӕлы, уыцы уагмӕ ӕркӕнӕм ӕмӕ дарддӕр дзӕбӕх кусӕм. Фӕндагон арӕзтады стыр хайбавӕрд ӕмӕ бирӕ аз ӕнтыстджын куысты тыххӕй президент организацийы раззагон кусджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Лолаты Захар ацы фадыджы кусы 45 азы. Йӕ цӕстыты раз сырӕзт куыстуат, йӕхӕдӕг та республикӕйы фӕндӕгты арӕзтадмӕ бахаста стыр хайбавӕрд. Уый тыххӕй президенты барамындмӕ гӕсгӕ уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт аразӕджы кадджын ном. Республикӕйы сгуыхт аразӕджы ном ма лӕвӕрд ӕрцыд арӕзтады министры хӕдивӕг Гаглойты Сергейӕн дӕр. Паддзахады Паддзахадон комитеты автомобилон фӕндӕгты реконструкцийы хайады сӕргълӕууӕг Гӕззаты Залӕн та лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт инженеры ном. Гаглойты Алан ма къорд кусӕджы схорзӕхджын кодта майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Кӕронбӕттӕны президент загъта ныфсы ныхӕстӕ, фӕндагон арӕзтады сферӕйы специалисттӕ дарддӕр дӕр кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ куыст бӕрзонд профессионалон ӕмвӕзадыл. Тедеты Роза, Медойты Ринат, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Гениалон поэты кадӕн Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн цымыдисон мысӕн изӕр бацӕттӕгонд ӕрцыд Дзиуаты хъӕуы. Ам ӕрымысыдысты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ аивадон къордтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон цытимӕ банысан кодтой Знауыры районы Дзиуаты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Мысӕн изӕры сарӕхстдзинад равдыстой зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ аивадон къордтӕ. Концерты хайад райста президенты цур лӕппуты хоры солист. Нӕ телеуынынады проект «Зарӕджы» хайадисӕг Кокойты Тимур. Уый сӕххӕст кодта ирон адӕмон ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл фыст зарджытӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта артисттӕн, концерты организатортӕн ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн ирон дзырдаивады гени Хетӕгкаты Къостайы ном кӕй ссардтой, уый тыххӕй. Къоста алчидӕр ӕвӕццӕгӕн скъолайӕ зонӕм. Мӕ иуылдӕр нӕ хъӕбултӕн дӕр, мах дӕр буз стӕм. Мӕ мӕ фӕнды дарддӕр нӕ история, нӕ Ирыстоны история нӕ хъӕбултӕн дӕр ӕвдисӕм, амонӕм. Нӕ дарддӕр рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй аразӕм. Концерты кӕрон уагъд ӕрцыд викторинӕ. Фарстытӕ уыдысты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ баст. Адӕм уыдысты активон ӕмӕ лӕвӕрдтой раст дзуаппытӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ адӕм уарзынц ӕмӕ зонынц гениалон поэты сфӕлдыстад. Ацы бонты ма Знауыры районы хъӕуты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн уагъд ӕрцӕудзысты ахӕм мысӕн изӕртӕ. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.